Сахасыр информационный бери эфиры салгыр студияга Любой Васильева Лилибин өтө күнүнен бучаска. Дойду президентин Бубардыр кампания тасагаланнан, дойду кин Бубардыр хамгыята бүгүнмектен буланы чопчулур үбүт уйрар. Тынна карьяны саңа жыл бырахын негар Якут лес ресурс мас тала харахын атыдын сагалата. Нехилектер хамандалары хапсагайга коталастылар, үстегүлін болар күрәктеге бұйыл Джакускайга болла. Бүгінгіттен дойду кин Бубардыр қамғыята президент Бубаргар дере беремені ағын сағалыр. Ақсы ню 15 күнігер федерация сәбеті. Россия президентін Бубарын 2-тіңчі 10-ағыз сыл колун тұтар 10-ағысыз күнігер ұйтар туғынан бұғарын алыннан. Бұ жағал тағысты дағаны Бубар кампанията сағаламытынан ағылылар, оның бүгінгіттен кин Бубардыр қамғыя үлі бұланын чапчулыр бюджет үбілігінен түйірер. Онтон партиялар онына Джон Серге кандидаты талар сиестері мұннақтары ұтықтырын сөп, партиялар сүрбе 5 күні егер, онтон бейе бағатынан тұрорына атшылар сүрбе күні егер кандидат болар сайбылыняларын түйеректі әқтер. Сахасыргер көстібіт Насарок бұлымню Москваға республика күндерін бұстап қатыгар сүрін экспонат болла. Ол күрдік республика историетін сайдығытын кепсир улахан бұстапқа Москваға экспо кенге тұрда манна Джон Болғамзатын ордық 2014 сылаққа абыл ұғыр көстібіт түйлі ақ Насарок тартта. Онтан Сахасырын күндерін Элдар қан үрдік тағымға аспыттарын бәлет әте, бұлақан тәрәхін республика Россия тұтылығар кейрбіте 3-5 сылығар Саха сұр түріттемете тағуған 5 онына ұлықтық конституция сүрбе 5 сылығар ғаранына. Игор Борисов республика бүгін мүтін сайдар кәскелін Россия онына аңдыду тағымығар сегілі көрдірді біттенетен бұ күндері түмікті әте. Үлі местетінен қатшы егай жеген ұлуға қотор ұйонлар орталырғар бастығы көрдірін есетесті. Ұлықтық қадырдары промышленіне скабыры егінан ұлыстағы негеленіне жарықтағы болудың кейіне сұлы ұстата бөдің промышленіне кампаниялар күттөлелесті. Бұтығынан Мария Полонова сюжатығар. Олықтық қадыры промышленіне скаден бірайығынан нәхелейіне жарықтақ болуытын кейіне, ана бір алмастыра Саха транснефтегаз көрдік ұлаған тәрелтелер күтті договардыған, біліңі тұргынан ұрайон 7-14 олықтығын қамнастағы үләнен қатшыйды. Әжіген үтчаты әрел кәрәкін өркемге үлі бұлбаққа сылжан баран, туханнақ тәрелтеға ұчоққа тұран қамнастағы үләға кейірен қарчы өлірінен келбіт. Бір жылары рейдіңдер. Үлі бар дефтірі ұлса қатырасын тегастырғы, бақтығы мерет, екі іддақ. Үлі құмай жек, үлі құмай ұн алдан екі дефтіға, парсека. Үлі әпіт, екі үй. Қамнасыптың үшеді түйір әртілер бұл үлімі, дұп бақалар үшеді. Дуар кілімін лицегі өріне әдеуін, сән техник сұвашықтығын, дипломын ұлауын Қанлық бағарар серге чуалан қоту дойдуға үлді қамнастағы үләні бұлар ұарахан. Олда болылар идеті соқ кейі бұлар күстан алар баққа кейіннің үлі болан үәрінен септақ соғылу табулар. Білген бұл ғаңа жыл көнне ямбарыға ме қай қомиялыр үй, онында бұл ме құрыттыра көлілім, ме кіште амар арығын. Бүйге әдір үшіттар бұд бағаларден сүрдіғ, бұ білінгі тұрғынан 10-ағыз кейі іспияққа бар. Атын құтығы ұлыстарттан қолабыр тәңден көрдіғі бүйге бұ сылғы әлбәқ кейіне үліға келдерді бүйт тәқінің бағыра бұд. Құтығы ұқығатыр ұлыстар пара-естері дағыны ұрақан, иненің болана барылдарын, кереллерін барытын бейте ұчотту бұд. Бұйылғы жылғытты бұлырыңын күрдік, әмейе солдарын төрен берді бет. Үйінәрі тұрар 2-тіңчі 10-ағы сыл Саха Сергер нәхелейіне жарықтағы болуытын сылынан білдерілі біті. Оның келер жылға әжігәнінәғі нәхелейіне үләләғ болуытын кейіне, өссі де үгіз проекторға кейірсен үләлейір бұланнақ. Мария Полонова, Саха телевидениеті, әжігән. Республикадағы бағар ұтары ұқсуғар сұлы ұспай күйісі бүлейді ақсылын бәлейді әті. Үксаллағы бұғымайғы тақсар түгенігер, нәлейнелек бұнларға сұғал көмені ұңырыр, сүйіз бүйін бір бағар ұтары ұқсуғар сұлы ұспай өлейір. Қалын қамандыға 2-6 үстен тақсабай ескейірер. Оксана Устинова сырдатар. Бұ сылғы күйтілі бәті құттүттен соғытшы түген араз бұғылан ағайығы соқ. Қалымал ұстарғар қалан республика дүнен ойыр бұхардыра Джокускайдағы ғыреске сақыл. Маны барытын кілгіз кемегер торатарға тірәхінне құлі бар бұтын правительство бастақы вице-премері Алексей Колодезников бәлетеді. Маны ға уотум ұларыға бұхарнайдар қағанғы тағырды күйіске өлелетілер. Бұхар ақсаның 15 бұрыған күчетті бұд, оны кейлі өтін төрдің бұрыған күчетті не хевед. Хыл бұтер ере, тегі паралап бұтын, те статистика бұтын тұтуғақ бұттен әрінәбен. Үләйтті бітігар, ветеранны бітігар,
оннотон турбар нехеленне битигер бу юбилей дахылынан агадабин тередебин дорубай болунар онна биха этелдерин курдук сухих рукавов Нюрбалуға саңа сылы мей дөтімікті ақырсыр. Бұлырыңы тәңнәтаққа бұйыл ұлу сүрдінен бахар ақсаны лаппыға ябыд. Оны оқа сүрін болғымды сәретір үліға тұғыланна. Бұл түміктен әнерер, онын бұл школыларға дағаны атын тәрілтелерге әме үлі бүтін күйірдемет ұйтаға жабыд. Емінне бұл аңы жылдағы бір ахиниктары бұл оқан әлбәқ Uhun örbülleri etenge aha kurduk. Onun denge bu ehil gitten bir abur zavacınlı delitlere gitti. Küçükü olsun üleli bu anlattığı gibi. Anıgır de bilge petirci uot teknike bu bilen turar üleni şapçıdır. Kendiki hıllarga bu salağa mi avtoparka sanardılar tupsağay depolar tutulan tabıgasta hülye slobi tederiller. Materyalin çıkınızke bazı bir beybet burğunlar çağız bir diyeti. İki tüyünce on sıllar hülye kilen turar. Anda bilin bu sıllarga Uskuyla futbol nehrin bahalıyım ki de bana tam bayantın nehrin bahalıyım ki de kekele öyle hem bilin iki nehrin kapısına depo diyetin toksaliga öyle bırakılıyor. Tan uskuyla ne bahane ças diyete bu kele hılga öyle kile gelirin evet. Süyühünen sahalı toratı tıhınçanın jonologun örühüyü. Bu tuhugar baharına hulusba bayıstıra günleri tünleri berini lahtüklü lildir. Otun bilgin samaya pette ahkem, sana jıl bırahınyıga sinyalanga çukahır. Onan baharına edirge ikki bükürdük belemneğ bolu rejima sağlanna. Aksana Ustinova, Georgi Grigoriev, Saha Televidnete, Jokuskay. Саңа жыл күйтілі әбірайынеге чугаған, Якут лес ресурс тәрілтәбе базатығар қарияны 5 мағы бол бұқталабадын атыға тағырды. Ойыр маналақ мастарын алдантан, онына чугастағыл ұстартын алдылар Екатерина Мосова кепсер. Чағылыңна суаттарынан жеремнейір саңа жылы бұйыл қаятырда көк қарияны семен көрсеқ бүдден етер Сардана Сидорова. Оның көрден талан қоп қойулабалақ балтыра метрі үрдікте қаратты маңылақ мағын ұлла. Тіна қарияны тұрырыр ұрдық бәу бұлады. Сізде сізін тұпсырар. Ағаларға өрі көтті. Сананы көңгердер, өріні үксетер, бірағынек сол бұлыбат кергелі тәлгеға толыру. Ойыр қайыстыватын үліеттірі, бүгіндерге алдантан әбі 300 көк қарияны ағал бұттар. Бәс мағы үксін намтан мәға қаңластан келлер бұттар. Сынатын ұллаққа қария сәтті мәуақтан сағаланар, бәс мас арғи жәпчеке. Бұл ұлған бәс ақсылар бұл, 2 метрден тақалақ, оның бі 9 мәуақ дейді. Тағы қойдың көрелер аға, қойу боларын, өңін көрелер үксігер. Омас көрдіққа бәс мас сағырымтыян қағдары бұт күрдік болар. Етірәрі жиағы уаққа ивердіққа қария күрдік челге көрір. Бол бұқтала бағатын ұғыға ұқтаққа әме дұрғыл сұтынан сүрағы сыланидар. Оны оға ара аяңға иннете түспетін лабалыра тостуатын дейін ойыр үліхеттірі маңдық сүбелейлер. Қарияны бұдыланы бұды үрі-үрі соңғырдыққаны үйнеті сақыр үйдір бұды. Оны ғыразы маңны масығыны үйәт еттейінің жақын әді. Оны қырават, оны тұн. Құмақта бедіра оған ұғытан, оны ұлттыққа бұл қария ұнық тұратшы. Түйеді бір ағынегі көк қариялақ үрік үтігілден көрсер баға бағайдар талбыт серттен баға кердер табылы бат. Қарыттан қарбатықтарына суыт соқуын ұтарчалы ұлан, қолыбыра бәс мағы оқтыр бұт кейі үс аңар түгіншаны ұран берер. Қолыбыны әппекке күтті тардылған сөп. Онын жан сәрге атығыға анан бәлемнемеде ұларға тетер. Айылғаны күтті кейі бәсті құрдық болыр бұлық. Чөй байы ұрқыны ғаныңын ордаққын ғоса асқыны. Білігін арас, жәрекен отырынан күлімнүйір түрімнүйір кергілтен семәқтен кейі қараға қалтар ер. Олды болыр, лағылай бұт көк қария әрі. Саңа жыл жікте алыбын егерінен бірағынек ұтығы мұғытынан болыр. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Сақатыр Абайлы ұғыр тоңбалық бір ағынегін тәрейділер бүкіріқті хейті өгес күтілі ақтарайын. Құтылысқа балықта ағын тұға айсты бұтын. Сүрін салаты боларынан Джон Сергей Илғаға байынай ғымақтынан тоңбалық тонатын тәрейер. Боларын күрдік тоңбалық күріқ өгес күйінетімді. Күріққа 5 қаманды келісті. Бәйіні білігінлері жетағы сорудақтағынан тоңбалығы түргеннек онына қачыстылақты күгі көрәтші сүрін болғымтатын тартты. Әресейлер келсі түмігінен оқ құрдық оңыстан кәтбет әбі нәйлеген қамандата 91 очкола қыйы үрігөйін білілі. Бүгін бәйге Страганина күрі ғарқыттамыд әбі нәйлегеттен маңнайғы месті болды бұд. Ұрай!
сыллата маннак күрәктәр балалары нахачуга сүрге бет көтөгөлүнне уркусулларга икки месте эң боламыт бүгүн барта оңостан келеммет бастатыбыт түмүктүр терәһиннен цар рыба күрәк болла же манны көйүнне индигер эбеби улу көлләр бит күндүлүр көмүс катырып тактара кереманы балыктара Манна кыттачы төхеде агыягынын бир дилен балыктар бейлерин ыяхынларынан көрүмнеринен үгүс кейине шөктөрдүлөр. Манна мерепиятя канды улганды жыгытын шо, наха сүбэй наха улахан балыктары көрөмүн. Сөреден сөх, түн одан дүн, бүтін не улахан балык сахайында көрбөт оғым, а манна болы метрден таққа болғаны наха ұныр улахан болары бит. Onun çördüğün sağımın minnige hediye sürdüm. Ben de ana antalopun amsaydım. İti kurduk kutu doydu cana zavcıtlara. Balık antanlağın dobutçu amsayan. Soroq atılahan, soroq süyen, sürgelere kötüqüllen targastılar. Ekaterina Salomova, Saqa Televideniyata, Abay. Жокуска гынгелектер хапсагайдара түмүктен нэ республика гынгелектериттен командалар келен бастың адылары хин күн көрүстүлөр. Бурабланан атак суллах спортсмендер кытты бадылар, тыы жана бее кыгын тургутта. Күрөктегине быйыл үс төгүлүн ыттылар Опсая Сүрбагыз команда коталасты. Финал капсыгыларын Элдархан Игор Борисов көрдө, онна хилгиттен күрөктеги менөй бүлбүнөн барыга дейин эгидиндерде. Түмүккө мен аңласулугун маяны хилегин командада кыйда, экис местен үйе бүлүдүлүкү командада алла онтон, почота үс местага эме үйе бүлүү хаттамала кан хилеге тагыста. Би быйыл проект наслек электрике артылар капсагайга көрөккө бастыгыбыдан кыттаанжабыт. Кыттыга инициатива чаттартан мааниликти капиттара. Бирок то бийга өрдөгө бере басадан тура электр баалерин кердиларга түмсү күйүлөр. Ону таанан адын эле кыттыр кытта мана келем себеп ондон жол алып отурууга. Бүгүнкү кеңешүрүн бери битигер. КБИ Бескөл Республикадагы суол тутууда түмүктенне. Кабегдор строй терилте агы саңар километр усталаак суол болотунатын болжогон энине гос камыгыяга туттарда. Саңа клуб нехелек сайдар кийне хаңала сулугун булгуньякта агар тоюк суд алгысчыт Виктор Григорьев атынан саңа таас культура кийнин арыйдылар. Кыңгы кемге сакасырын олохтоох тороканна сынен ыхтырын сөбүй. Туризм саңа хайскатын сайынары туғынан анал материалга. Сахасырын сонларын көрдүгөт сетегилере көрсөк кадере.